Sai tangi homa ale Jahoba akka hataki. Sai patinggil ma pinggolmu ale rajaku dohot debatakku. Hata ni debata turpu si jaon di manogo niarion di enet sian buku Daniel bidu 12 ayat sada rodi 10 tul. Songonom hata ni debata. Dungi ditiki ujui hehe ma Mikael iduk na belgai na hehe humokop akka anak ni bangsom. Jadi masa matiki hagugotan na sodung dumatangi. Ola nidung adong bangso sahak rodi tiki panipuli. Alai apala ditiki na sasadai ma malua bangsom. Luhut akka nat jupang tersurat di bagasa pustaha hanguluan. Jala torop sian halak na modum di bagasan orbuk ni tanoi tersunggul sogot na deba tu haurahon meragam-ragam gabe bias-bias saleleng-leleng na. Jala halak akan apatas marroha marsinodang sogot songon sodang ni langit. Jala nasida akan menogu-nogu torop halak tu hati goran marsinodang sogot songon bintang ro di saleleng-leleng na. Ia ho ale Daniel tabunihom ma akka hatai. Jala sahapi pustahai paima jupang tiki panipuli. Jadi torop halak manulikit hatai. Gabe tabbas itu tu parbinotoan na. Dungi marnida ma au Daniel gabe ida ma jongjong disi dua halak na asing. Nasada di baribaon di batangaiki nasada nari di baribanai. Dungi roma hatani nasada madok tu bawa na marpakaian hori. Na jongjong di atas aek ni batangaiki. Sadia lelengo nasa jupang ujung ni akka halonganganon. Dungi hubege ma suara ni bawa na marpakaian hori na jongjong di atas aek ni batangaiki. Laos di patol-tol matangan na siamu doho habirang dopak banua gijang asa marmangmang ibana tu ibana na mangolu saliling-liling na. Ikut jolo salpu sada tiki dua tiki doho satonga tiki naung binuhul hian. Jaladung pesohot perserahan ni pasi-pasi siap bangso na badiai. Ipe asa marujung salhu nai. Jadi hubegedo nian hatai alai dang dapok rohaku gabe nikku ma ale tuaku ahado apala ujung ni saluhu nai. Alai nina ibana ma lau maho ale Daniel aiko buni jala tarsahap akka hatai sahak rodi tiki panipuli. Iko torop halak taruras sogot jala napi-napita jala akka na niuji. Totong domat jahati anggo halak perjahatian. Jaladang dapotar roha luhut halak perjahati. Alai anggo halak na marrohai atusan namai. Jala olak ni tiki pasadian ni pelean ari-ari sahak rodi tiki pajongjongon na hasogiron ni si pangalahoi 1210 hari do. Mertua mamanang ise na manaon-naon jala sanga dieak salpuni 1375 hari. Alayang goho ale Daniel
lao maho marroha pakirimo di ujung jala maradia maho asa hehe homse majalo parto hapamu di ujung ni akka ari ido yang go sahakna pinujima dewata atong martangi yang mahita alea mang para siroha maulate ma dipasaha rohanami ala dipatu pahodo hanguluan saliling-liling na tuhami na makaporseaiho maulate male Tuhan nang dipadohoto hami gabe ula-ula di portibion na iko gabe orbu dohami jala iko mamulus sama teani dungi lehonom mumadihami tohap doho tukpal nami ima hanguluan saliling-liling na alania le Tuhan leho madihami gogo asa margogo hami mangula akan nadinggan salile kami mangulu di portibion di bagasan Kristus Yesus martangia kami Tuho. Amin.